Se ancje o feveli lis lenghis dai oms e dai agnui, ma no ai l'amôr, o soi un bronç ch'al sune e un tamburel ch'al sglinghine. E se ancje o ai il don de profezie, e o cognòs ducj i misteris, e o ai dute la sience, e se ancje o ai dute la fede, tant di traspuartâ lis monts, ma no ai l'amôr, no soi nuie. E se ancje o doi vie dute la mê robe, e se ancje o doi il gno cuarp par ch'al sedi brusât, ma no ai l'amôr, no mi zove nuie. L'amôr al è splendit, al è bon l'amôr. L'amôr nol è invidiôs, no si vante, no si sglonfe, nol mancje di rispiet, nol cîr il so tornecont, no si inrabie, nol ten cont dal mâl che i àn fat, nol gjolt de injustizie, ma si console te veretât. Al lasse cori dut, al crôt dut, al spere dut, al sopuarte dut. L'amôr nol varà mai fin, lis profeziis a scomparissaran, il don des lenghis si fermarà, la sience si sfantarà. Di fat, o cognossìn in maniere imperfete e ancje o profetìn in maniere imperfete. Ma cuant che rivarà la perfezion, al sarà abolît dut ce ch'al è imperfet. Cuant ch'o eri frut, o fevelavi di frut, o pensavi di frut, o resonavi di frut. Ma cuant ch'o soi deventât grant, o ai dismetût ce ch'o eri di frut. Cumò o viodìn come tun spieli, dut fumatât, ma in chê volte o viodarìn muse a muse. Cumò o cognòs un pôc, ma in chê volte o cognossarai in maniere perfete, come ch'o soi cognossût. Cumò a restin chestis trê robis: la fede, la sperance e l'amôr, ma la plui grande di dutis e je l'amôr. Cirît l'amôr, cirît però ancje i dons dal Spirt, soredut la profezie. Chel ch'al fevele in lenghis diferentis no ur fevele ai oms, ma a Diu. Di fat, nissun nol capìs, parcè ch'al dîs robis mistereosis tal Spirt. Chel ch'al profete invezit ur fevele ai oms, par tirâu sù, par sburtâu e par confuartâu. Chel ch'al fevele in lenghis diferentis al fâs cressi nome se, ma chel ch'al profete al fâs cressi la glesie. O volarès viodius ducj a fevelâ in lenghis diferentis, ma o è miôr ch'o vedis il don de profezie, parcè ch'al è plui grant profetâ che fevelâ in lenghis diferentis, a pat che si vedi une spiegazion in mût di podê tirâ sù dute l'assemblee. Jo, par fâ un esempli, cemût podaressio zovâus, fradis, s'o vignìs a fevelâus in lenghis diferentis, ma cence la rivelazion, o la sience, o la profezie, o la dutrine? Al è ce ch'al sucêt cun robis muartis ch'a butin fûr un sun, usance il flaut e la citare. Se no dan suns diferents un dal altri, cemût si rivial a diferenziâ ce che si sune cul flaut e ce che si sune cu la citare? E se la trombe no da un sunôr precîs, cui si prepararaial a combati? Cussì ancje vuatris, se no disês cu la lenghe peraulis claris, cemût si podaraial capî ce ch'o vês dit? O fevelaressis al aiar. Tal mont a 'nd è grande varietât di suns, e nissun nol è cence un so significât. Ma se jo no cognòs il valôr dal sun, o soi come un barbar par chel che mi fevele, e ancje chel che mi fevele a mi al è come un barbar. Alore ancje vuatris, ch'o smicjais i dons dal Spirt, cirît di vê cun bondance, ma par tirâ sù dute la comunitât. E chel ch'al fevele in lenghis diferentis, ch'al prei di podêlis ancje spiegâ. Di fat, cuant ch'o feveli in lenghis diferentis, il gno spirt al pree, ma la mê inteligjence e reste sterpe. Ce fâ alore? O prearai cul spirt, ma o prearai ancje cu la inteligjence. O cjantarai cul spirt, ma o cjantarai ancje cu la inteligjence. Che se tu benedissis nome cul spirt, chel ch'al assist e al pò nome scoltâ, cemût podaressial compagnâ il to ringraziament cul amen, se nol capìs ce che tu disis? Tu, tu puedis fâ un ringraziament splendit, ma chel altri nol à vût zovament di sorte. Graciant Dio, jo o feveli in lenghis diferentis cetant plui di ducj vuatris. Ma inte semblee o preferìs dî cinc peraulis cu la mê inteligjence par inscuelâ ancje chei altris, che no 10.000 peraulis in lenghis diferentis. Fradis, no stait a compuartâsi come la canae tal judicâ. Cirît invezit di jessi come la canae par cont di malicie, ma grancj intai judicis. Inte leç al è scrit: I fevelarai a di chest popul in altris lenghis e cun lavris di forescj, ma nancje cussì no mi scoltaran, al dîs il Signôr. Sichè duncje, lis lenghis no son un segnâl par chei che a crodin, ma par chei che no crodin. Biel che la profezie no je par chei che no crodin, ma par chei che a crodin. No us parial, par esempli, che se si desdongje dute la comunitât e ducj a fevelassin in lenghis diferentis, e a rivàs int che po nome scoltâ o int che no crôt, no disaressino che o sês lâts fûr di cjâf? Se invezit ducj a profetassin e al rivàs cualchidun che nol crôt o al po nome scoltâ, al vignarès convint di ducj, judicât di ducj. Si palesaressin i pinsîrs dal so cûr e, butantsi par tiere, al adorarès Dio, proclamant che Dio al è propit framieç di vuatris. Ce vêso di fâ alore, fradis? Cuant che si dais dongje, e ognidun al à un salm, une dutrine, une rivelazion, e un al à il don des lenghis, chel altri il don di spiegâlis, che si fasi dut par che al gjovi. Cuant che si fevele in lenghis diferentis, che a fevelin no plui di doi o di trê, e un a la volte, e un che al spieghi. Che se nol ves di jessi un a spiegâ, chei altris che a tasin te semblee e che a fevelin nome par se e a Diu. I profetis che a fevelin in doi o trê e chei altris che a judichin. Ma se un di chei che a son sentâts al à une rivelazion, il prin al à di tasê. Ducj o podês profetâ, un a la volte, par che ducj a puedin imparâ e cjapâ spirt. Ma lis ispirazions dai profetis e àn di jessi sotoponudis ai profetis, parcè che Diu nol è un Diu dal disordin, ma de pâs. Come in dutis lis glesiis dai sants, lis feminis tes sembleis che a stedin cidinis. No si à di lassâlis fevelâ, ma e àn di stâ sotoponudis, come che e dîs ancje la leç. Che se a vuelin imparâ alc, a puedin domandâur ai lôr oms a cjase. Une femine no par bon a fevelâ te semblee. La peraule di Dio ise forsit partide di vuatris, o ise nome rivade li di vuatris? Chel che al riten di jessi un profete o di vê vût cualchi don dal Spirt, al scuen ricognossi che ce che jo o scrîf al è un comant dal Signôr. Se no lu ricognòs, nancje lui no si à di ricognossilu. Duncje, fradis, smicjait a la profezie, e sul fat di fevelâ in lenghis diferentis no stait a impedîlu. Però si à di fâ dut cun dignitât e cun ordin.